Guys, balik nih channel channel aku lagi tutorial cara mengedit efek kena suara nih anu lho. Tayang lho. Lak tipe ya anu video klip ngono kae. Ya tau langsung ae. Pijet kini master print lak sering download linknya ning deskripsi. Pertama ya video ini lah, video ini klip ngono, video sing mau edit ngono. Baru bisa kan. Nah, klik. Terus saya kayak efek kita tekan yang dua tadi ini gambar ini. Nanti yang mau download efek suaranya klik di link deskripsi ya. Sek ngepak nih sek dan cocok. Potong-potong aja wis to. Saya tak madang nih cahayanya. Nah, pijetan wae atau tekan saja. Bentar aku masih lihat. Kita pangkas lagi. Kalau selesai kita ekspor. Nah, wis kan guys, ojo lali like karo